zoo nawb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg sawv daws uas cov nej ho caum caum kuv lawm thiab. Hnub no kuv kuj tau los muab cov clip video no coj los tso rau peb sawv daws tau saib. No twb yog lub caij luaj teb cog pob kws tas los lawm nawb, kuv tsis muaj sij hawm thiab. Ces hnub no kuv kuj coj los txiav txuas es tham me ntsis rau peb sawv daws tau saib cov nyiam nyiam lub neej ua liaj teb nawb. Ntawm no yog ib daim teb nyob ze ze ntawm cov tshav nyuj, teb zaub nyuj yom. Es peb kuj npaj daim teb no coj los cog zaub nyuj no, tab sis thawj xyoo no peb kuj coj los cog pob kws nawb. Lub caij no ces twb yog caij cog pob kws lawm, twb them teb tag lawm ces sawv daws twb pib cog pob kws lawm nawb. Tsoom niam tsoom txiv, cov nyob sab tim ub yom, nej kuj nco nco txog teb chaws Nplog, nco txog txoj kev ua noj ua haus nyob teb chaws Nplog nawb. Ntawm no kuv kuj muaj sij hawm, hnub no peb kuj tuaj cog pob kws ntawm no. Pom tej no mas kho siab zim xwb nawb tsoom phooj ywg. Yog leej twg muaj lub neej zoo li no los kuj yog ib qho kaj siab thiab nawb. Cov uas niaj hnub nyob mus ua lag ua luam mus khwv noj khwv haus nyob hauv nroog ces kuj tsis luaj twg, ho peb cov nyob toj roob hauv pes nyob pem toj siab ces peb tseem khwv noj khwv haus zoo li yav ntuj qub qab tag los yom. Lub neej tam sim no ces sawv daws kuj hloov pauv los tu tsiaj tu txhu yom, los muag muas ua nyiaj los yuav noj yuav haus lawm nawb. Ces ntawm no kuj yog ib daim teb pob kws es kuv tau tuaj cog pob kws nyob ntawm daim teb no thiab. Es kuv yuav thaij me ntsis rau peb sawv daws tau saib. Kuj tsis tau nrog cov niam hluas txiv hluas, cov niam cov txiv lawv tham thiab, tab sis kuv thaij me ntsis li no es ho hais lus rau peb sawv daws tau saib nawb. Txuas ntxiv tom ntej kuv kuj yog muaj ib qho teb nplej yom, peb kuj npaj npaj tau thiab, peb ua cog nplej thiab ces ib teg kuv kuj yuav muab los tso txuas ntxiv qhov no thiab, ces peb ho tau saib tau mloog mus nawb. Leej twg ho nyiam nyiam kev hu nkauj kev ua noj ua haus li cas los ho caum kuv thiab es kuv ho tso tej yam muaj txiaj ntsig rau peb sawv daws tau saib, tso sawv daws tej me tub me nyuam uas nyob lub nroog loj lub nroog vam meej lawm, es lawv ho pom tias lub neej ntawm peb Hmoob yav ntuj qub qab los yog lub neej tam sim no ho zoo li cas thiab txawv deb npaum li cas lawm nawb. Es nej ho los saib thiab los caum caum kuv thiab nawb. Sawv ntawm no ntsia mus rau cov roob sab tid mas kho siab zim xwb nawb cov phooj ywg sawv daws. Me kab maj noog quaj tshua nrooj nawb lub sij hawm no. Peb nyob pem toj roob ces ua liaj ua teb li no xwb tiag los lawv cas yuav kho siab luaj li. Nej cov niam cov txiv uas yav ntuj qub qab nej pom tej no ces nej yuav nco txog nej lub neej yav ntuj qub qab. Txawm hais tias peb ua neej txom nyem me ntsis los peb nyob kaj siab lug nawb. Ntawm no peb twb cog pob kws nto luag teb lawm nawb. Nyob toj siab no ces txawm tshav kub me ntsis los cua tuaj ntxiag laj ntxiag xwb nawb. Tawm plaws lub caij ntuj qhua ces tej no ces nws paj dawb paj haum tsav tawg dawb vog nawb. Tseem muaj paj huab poob tawg, paj yeeb cuag li cas nyob ntawm tej ntug hav fab ntawm tej no nawb. Twb txog lub caij cog nplej lawm os cov phooj ywg. Yog nyob pem toj siab tiag tiag no ces lawv twb cog tas lawm nawb, tab sis ntawm no ces kuj nyob chaw qis zog thiab ces peb ho cog nplej lig zog. Hnub cog nplej no ces twb yog vas thib 1 lub 6 hli ntuj lawm na. Yog toj siab ces nplej twb tuaj lawm, tab sis no kuj tsis yog nyob pem toj siab tiag tiag thiab, nyob qis zog nram hav no ces peb kuj cog rau lig zog lub vas thib 1 lub 6 hli ntuj nawb. Daim teb no kuj yog daim teb luaj tshiab yom. Hnub no kuv kuj zoo siab tau tuaj thaij cov niam cov txiv, cov kwv cov tij, cov viv cov ncaus, txhua leej txhua tus tuaj pab cog nplej ntawm no, kom sawv daws ho pom hais tias peb lub neej ua qoob ua loo nws muaj sij hawm yom. Yog koj ua lig dhau lawm kuj tsis zoo, ua ntxov dhau lawm kuj tsis zoo, kuj tsis tau noj ne. Ces kuv kuj thaij me ntsis no rau cov niam cov txiv, tsoom phooj ywg sawv daws tau saib, es nej ho caum caum thiab. Leej twg ho nyiam ua kev ua noj ua haus, nyiam dab tsi los ho hais qhia, es kuv ho mus thaij rau peb sawv daws tau saib nawb. Es peb yuav tso tej yam kom muaj txiaj ntsig rau sawv daws tau saib tau xyaum, rau tej me tub me nyuam tau pom xwb. Yam tsis zoo peb kuj txhob tso, nws tsis yog ib qho yuav ua rau peb sawv daws kawm nawb. Kuv kuj tso tso li no rau peb sawv daws tau saib. Dhau ntawd lawm nej ho mus caum caum kuv thiab nawb, kuv twb muaj ib co nkauj hu rau peb sawv daws tau mloog na yom. Es kuv ho tso suab me ntsis rau hauv no es nej ho pab caum caum thiab. Leej twg nyiam kom hu txoj nkauj li cas los ho sau ntawv comment nawb, es kuv yuav hu rau peb sawv daws tau mloog. Es txhawb peb lub dag lub zog, txhawb peb lub siab lub ntsws mus lawm yav tom ntej nawb.